Je suis enfermée à l'étroit dans ma cellule, tous les jours le même café, mais c'est le temps qui est soluble. Ces bonnes actions que l'on regrette, ces erreurs que l'on refait. Au parloir, je parle autant à mon fils qu'à mon reflet. Je suis gelée, j'enchaîne les vers et les hivers. Pour se rassurer, les passants doivent tous penser que l'on hiberne. Bercé par le son des pas, des bruits des pièces dans leur poche. Entre ce type et mon chien, je me demande de qui je suis le plus proche. Je suis riche, il veut me faire croire que c'est une honte, comme si j'étais responsable de toute la misère du monde. Moi je dois rien à personne, même si l'argent vient à manquer. Ils veulent tous goûter aux fruits de l'arbre que j'ai planté. Je suis malade, mais je préfère dire futur soigné. Mes pupilles fixent l'aiguille de la montre qui brille sur mon poignet. À l'étroit dans mon corps, je regarde le monde par le trou de la serrure. Les gens diront que je n'ai pas les finances pour me soigner. Je suis croyant, on me reproche souvent de l'être, on me reproche ma barbe, pourtant j'ai la même que Abraham. On me compare à des barbares auxquels je n'ai jamais cru. Les mosquées sont trop petites, alors parfois je prie dans la rue. Je suis un peu perdue, mes petits poumons se remplissent d'air nouveau. Venu sur terre, mes premières larmes déclenchent celles de mon père. Une chance, auprès de ma famille, je me sens à ma place. Mais je n'oublie pas que j'aurais pu être dans la chambre d'en face. Je suis seule au fond du couloir. On ne demande pas mon avis, j'ai pris de l'âge, donc voilà, j'ai bien plus de rides que d'amis. J'aimerais partager mes erreurs, vous faire part de mes doutes. Parfois je me parle à moi-même pour être sûre que quelqu'un m'écoute. Je suis épuisée, mais plus pour longtemps, j'en suis sûre. Les sonneries de téléphone, la pression ont élargi mes blessures. Je me souviens pas de la date de mon dernier fou rire. Je suis une femme, bientôt je serai un souvenir. Je suis enfin là, cette terre n'est plus un mirage. Je suis arrivée par bateau, mais surtout par miracle. Une nouvelle vie m'attend ici, bien plus calme et plus stable. Ce matin, j'ai écrit tout va bien au dos de la carte postale. Je suis fière, mais comment vous décrire tout ce que je ressens? Quand je marche en ville, de moins de monde me ressemble. Dans l'ascenseur, je parle même pas la langue de ma voisine. À force de planter des arbres, il n'y aura plus de place pour nos racines. Je suis fatiguée, mal au dos et mal au rein. Les rides sur mon visage me rappellent les montagnes d'où je viens. On m'a menti et c'est trop tard que je l'ai compris. On dit que ce pays n'est pas le mien alors que c'est moi qui l'ai construit. Je suis assis et le destin a fait que je me relèverai jamais. Dans cet océan, j'ai l'impression d'avoir toujours ramé. Un casse-tête pour monter dans le bus, aller au taf, passer leurs portes. Souvent les gens me regardent et répondent que c'est pas de leur faute. Je suis heureux, jeune, diplômé, esprit pétonné, j'ai étonné ceux qui rêvaient de me voir abandonné. Ma famille est loin d'ici, j'espère que là-bas ils sont fiers. Je viens de gagner le combat qu'avait commencé ma mère. Je suis confiante, je regarde ma classe un peu trop pleine pour moi et je leur tiendrai la main jusqu'à ce que la réussite leur ouvre les bras. J'ai compris que parfois les adultes sont paumés parce que les plus grandes leçons c'est eux qui me les ont données. Je suis énervé dans mon quartier, on s'ennuie loin de la ville. On écrit, on prie, on crie et j'ai des amis qui dealent. Mon grand frère est au chômage, mon pote se fait 5000 par mois. Au collège c'est le bordel, bientôt je devrais faire un choix. Je suis loin. Ce qui passe chez moi n'intéresse pas grand monde. Pour les autres, on vit un rêve, mais pourtant, souvent, on tourne en rond. Tout est cher. Avec le continent, il y a comme une latence. La plage, les palmes, mais moi, je suis pas en vacances. Je suis discrète. Mon père m'a dit de ne pas faire de vagues. Ma religion, un phare guidant mes pas depuis que j'ai mis les voiles. C'est drôle qu'il me surveille et qu'il me fasse tout pour me donner une leçon de morale en m'empêchant d'aller en cours. Je suis inquiète. Envers ma foi, beaucoup de regards hautains. Je reçois des leçons par des types qui ne font rien pour leur prochain. L'humanité n'a plus de cœur. Je vois le monde qui tourne et qui change. Et je suis triste de voir qu'il y a de moins en moins de monde le dimanche. Je suis amoureux et je vois pas qui ça regarde. À part moi et celui avec qui je partage mon lit le soir. Je t'aime, on slalom entre les insultes et les blagues. Dire qu'il y a peu de temps, je n'avais pas le droit de lui offrir une bague. Je suis oubliée, mes fins de mois se font sur le fil. C'est devenu rare d'aller au resto ou d'aller voir un film. Je suis qu'un chiffre, qu'un vote, une statistique, un point de vue dans la foule. Moi je suis née ici et j'ai l'impression que tout le monde s'en fout. Je suis rendez-vous, un hasard, un match de foot, un mariage, une manif, un anif, une collade, une bagarre, une scène de crime, un jugement, un gosse qui rit, une erreur, une montagne enneigée. Je suis la pointe de la plume d'un auteur. Je suis les pleurs d'un départ, je suis la chaleur des bars. Je suis une serveur 5 étoiles ou bien le gras d'un kebab. Les flemmards, les couche-tôt, les lève-tôt. Les râleurs, les regards dans le métro, un oncle raciste, un conservite, la crise, la déprime qui ressort les taux. Je suis l'excellence, l'élégance ou l'espérance d'une naissance, ces campagnes dans le silence, ces grandes villes immenses et denses. Je suis un peu de moi et beaucoup des autres quand j'y pense. Je suis Martine. On est tous égaux. Blanc, noir, jaune. Tous. Alors tenons-nous la main pour faire valoir nos droits. Martine.